midagi inimest, kes on siuke tugev 300 kilo oma selle kuradi masina peal. 300 peenikest inimest ju ühes. Ja sellel masinal on sütaks raske nagu. Yeah. Ja, ta on tehtud ja see jaoks, aga tal on raske. Ja see, kui odav rämps oli. Saad sa aru, avokaado maksab $4, on ju. Ja double bacon barbecue Big Mac maksab 2.50. Ja. 1200 kalorit. Mis sa arvad, miks see rahvas paks on? Tehke oma kuriti köögiville maks korda. Ja, samamoodi nagu Eestis sa tahad osta kurki. See on kallis, aga makaronipakk on alla euro. Mis valiku sa teed? Sa lased pastat näha sisse, sest sul on aga, vaja aga ja, see oli reaalselt, see oli haige. Me olime kuu aega ja Helmi sai kogu aja suht korralikult, aga mina 3 nädalat nagu surusin ennast. Te teate, ma ei ole eriline salatisööja, aga ma 3 nädalat surusin ennast võimalikult palju sööma kõike värsket, ilusti, isakalt, tegin puuvili hommikusööke. Lihtsalt sellepärast, et viimased nädalad, noh, ma tegin mingitel päevadel Burger King, Mac ja uuesti, või mitte neil on selle nimi Hungry Jacks selle asja nimi ja see oli täiesti aige. Ja, jah. See oli ka veider vaadata, et ma sõin iga päev õunu. Ma ei tea, kas sa mäletad, mul olid alati õunad olid seal, sest ja. Ma pean, kui mu keha on, siis ma pean kuidagi balanseerima seda praegu, sest see on puhas rasv ja nagu see on mustad tükid sees, aga no ei, ma midagi. See oligi ja ma tegin jumala palju hommikud poistega, teeme lihtsalt smootisid ja kõik on see, kas teate tervislikud, ei, me lähme kohe kohtadesse endale otse fritüürist näkku valama nagu. See on ka see üks, see on nagu suht siukene bukake tseen lihtsalt, kus sul on see üks väikene õunakene seal alle, siis rasva tuleb lihtsalt. No. Ja, aga see oli jää see haige, sest meil on reeglid, meil ei lubata näiteks MSG-t panna, ma ei tea, kes teab, mis asja MSG, aga MSG on üks haige asi. Ja ausis, neil ei ole reegleid, neil reaalselt ei ole reegleid ja... See on nagu see liha definitsioon on ka juba teissugune vaata, et sul on see, et sul on protsendid, kui palju võib olla lisaained, et sa nagu lihana võid seda müüa, see on nagu jah. Jah, aga Mickey Deal ei ole reegleid ja see oli täiesti, nagu see rämpsutase, mul on, ma kardan, et ma sureks seal väga ruttu ära, sest ma ei suudaks endale, siin mul on see, et päris, et meie päris toit maitseb sitaks hästi ja mulle meeldibki võtta oma sibuli, mida siit hakata tegema ja süüa päris toitu, aga seal ja kuigi värske kraam oli ka siuke, mida ma ei ole näinud oma elus ja oli tõesti hea, siis see, kui lõpuks see 3 nädalat oli esiteks hea see hinnavahe, aga lihtsalt see, et see niimoodi lillad täis puistatud ja see oli, sa mäletad, kuidas McDonald's maitses siis, kui ta Eestisse tuli? Mingi kuredi 95, kui said oma esimese juustuburgeri, kas sa mäled seda maitset? Kõik nende burgerid on täpselt selle maitsega ja see ongi... Ja nagu te näete, ma igatsen tugevalt seda kraami. Eesti Mac on nagu... Kui sa vaatad seda Ameerikumasid või need, kus kunagi halvaks ei lähe, siis Eesti Mac on päris asjadest tehtud, ta lõpuks ikkagi laguneb on ju. Aga ma mäletan näiteks, kui me saime nagitsed, Eesti nagitsed päris kanast tehtud, hea toode. UK nagits, nagu veits sükkene, sa sööd ja sul on see, miks ma endaga praegu seda teen. Nagu Eesti omadega on ka, aga sul on see, et aga ma tahan seda uuesti teha. Aga Mäki omadega on selle UK aga omadega. Samas UK KFC chicken popcorn gravyga ja reaalselt seni, kuni mu arterid sulguvad. nagu reaalselt on... Ja milkshake peale, see on... sest too milkshake on ka veits teine, mis UK-s. Ja see on ohtlik ja nagu... Meile meeldib naerda, miks te olete sellised. Me ei mõista Eesti inimesena seda, kui puhas meie toit on ja kui raske siin morbiidne värdes olla. Te ei kujuta ette, kui palju Karl tegelikult vaeva näeb, et olla selline. See ei ole lihtne. Siin... Ei, aga päriselt. Mul on tiim taga. Nagu, ma ei tea, sa käid suva, mis sinu linna oma on Tartus Siirus, Tallinnas Räägupesa, oma limik läga augus, 2 head shoutouti. See on võrdlemisi päris toit veel. Objektil. Täpselt, objel unustin Viljandi. See on küll jah pool tootida, aga see on võrdlemisi päris toit,
kui sa nüüd võrdledki täpselt sellega, mis ma ausis nägin, see on, ma ei tea, miks ja kust me siia jõudsime, aga see on hea rant ja see on hea pont. Ma mäletan, me jõudsime KFC's siia selles mõttes, sest UK KFC, see gravy, see on, tõrad on, Me jõudsime sellesse, kui suriin väljub valutult. Õige, kõigil ei ole valus, kui seda päriselt. Kuigi möödund on 2 tundi ja 20 minutit, mul on praegu natuke valus mitte kuseda, aga... Jääme selle ära. Ja, aga ma seda aga poolt isegi jõudnud, vaata, öeldud laus lõpuni. Oli see, et... Ma vastan ühele küsimusele enne. Kaitsepäevärki või? Jaa. Meid kutsus, et kas me Eesti sõduritel lähme esinema... Me oleme teinud Eestis igal pool pääslates ja vahepeal oli mingi jutt, tegelikult me pidime minema Afgaani ka. Tegelikult kunagi Arto, Mikki ja Stuve on käinud. 2016. Ja ma pidin ka minema sinna, aga mul oli see jama, et mul oli pass, ei ole keht. Ja me pidime see aasta, või mina pidin see aasta ka minema, aga mingisugune logistiline nuss toimus. Aga jah, see on siuke asi, mida me teeme hea meelega ja kui suures null missiooni tundest, lihtsalt sellepärast sõduri keikad on siitaks head keikad. Need korrad, kui me see kupi väljas, kas te mäletad, see oli niisugune kuridi 1300 sõdurit mõnusas naturaalsel laval, samanid paldist, kui on alati. Need on nii head, sest kui me teeme Eestis ajateenijatele, need on tüübid, kelle, neil on puudus vaata sellest ja need on hea. Ja ma arvan, et see on see, mille pärast. Ja see on, ma tahtsin näha Afganistani, aga puhtalt ka see isekas see, ma tean, kui head keikad need on ja ma tean kõikide koolkute tagasi side, et lihtsalt sellest, et see, kus, no, ongi, sul on võibolla 30 venda mingis veidras Fallujah telgis, on ju, aga aga nende see lihtsalt ei siiras, et... Ja. See, et ja, see... Veits teine, see on hea endel, pluss kogemus see kõik minek ja asjad ja nagu, see on ka hea. Nagu sa oled sõdur, teed aega või siis nagu kõik, mis on välismaailmast, on nii palju